wa kana. Nũkwona ko vena mũaanĩko ngwatanĩonĩ ya ũlei ĩtina wa mo kũtwaĩsya syĩkalo ilĩ syĩ kĩvathũkany'o vo mũthenyanĩ wa wakana. Nĩ kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, vala tũkwĩthĩawa tũisisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya. Twambĩlĩlye maũvoo maitũ nĩ kana katĩ wa Nyaa Falcons FC kuma sub-county ya Matungulu na timu wa mbĩlĩtũ wa Jua Kali Starlets kuma sub-county ya Masakũ nĩmo asindi ma mathaũ ma Gavana Wavinya Cup nthĩnĩ wa finals ila syatwaiwa kwĩ ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium kauntinĩ ya Masakũ. Aineena ĩtina wa mathaũ aa, gavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta kana mathaũ aa nĩmekũendeea nĩ kana kũkĩlya amũika. Daniel Mwongela na maũvoo. Timu wa Katuanya na ũla wa eĩtu wa Jua Kali nĩmo meeyosea ũsindi wa kĩkombe kya Gavana Wavinya Cup mwakanĩ ũũ. Aya basi! Champions, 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 champions! Nthĩnĩ wa mechi ila syatinwa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, timu wa aka wa Jua Kali wathimana vinya na timu wa Talanta Queens ndũmavunga mbao 1 kwa vathei, naw'o timu wa Katuanya ndwosa ũsindi ĩtina wa kũkũna mechi na timu wa Scottlanders, vala maemanwa vathei kwa vathei na mesa ũtananw'a nĩ mĩkwaju ya penalty. Captain Katuanya Falcons, mi kitu naweza sema ni tumefurahia sana, tumefurahia sana kwa support ya governor, kwa support ya kila mtu wa Machakos County. Tunasema ni asante sana juu manze inatujenga sana sisi maboys huku mtaani. Game imekuwa ngumu but tulikuja na mentality ya kudefend title yetu. Last season we were here and we carried it to our home. From Jua Kali Starlets, we are the winners of wa Governor Wavinya Cup 2025, the third edition. The matches have been tough. The tournament was so tight. We tried our best and we gave our all. The trainings that we've done, we've done football camps. We've been training in the morning and in the evening, especially after the sub-counties, it was so tough, so we had to also gear up our trainings. To our governor, Mama Wavinya Ndeti, we want to thank you and appreciate you for bringing us this tournament. For leo, we are second runners up, si ndio wa pili. Tumetolewa kwa penalties. We are still heads up. Juu bado, we are still fourth edition. Bado tutatry tu na tutajikakamua at least tukue finali. No nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, vala ngavana wa kaunti ya Masaku waelesya kana walany'o nũkũendeea na ũtwaĩw'a, ndawetete ũendee na ũvathana amũika na mĩtuo nthũku na kũendeea kũmaka kĩ-ũkwati. The Governor Wavinya Cup is now permanent fixture in our county's annual calendar. So let's meet here again, God willing, next year. It will even be bigger and better. That is the fourth edition, God willing and inshallah. Allow me to reaffirm my commitment to making Machakos a true sporting destination. We have reached a total of 22,500 youth across the county every year. This, you know very well, has never happened here before, and in any case, not in any other county. Wa ĩvindanĩ yu, nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masaku ungu wa ũtongoi wake nĩendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kũendeea na kwaĩlya walany'o wa Gavana Wavinya Cup, ũla waweta yu kana nũndũ ũkaendeea kwa myaka yonthe ĩla kwĩthĩwa e ũtongoinĩ. Sports. This initiative continues to play a critical role in keeping our youth engaged, productive, and safe from social vices such as substance abuse and teenage pregnancies. At the ward level, winners took home 20,000, while runners-up received 10,000. At the sub-county level, winners earned 200,000, and with runners-up receiving 100,000. Today, this grand finale, the champions will walk away with 1 million, and the runners-up half a million Kenya shillings, and the second runners-up with 200,000 Kenya shillings. The fourth place team will go home with 100,000. These prizes apply to both the men and women teams. This year, tournament has attracted immense interest from teams and supporters alike. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, kauntinĩ ya Masakũ. Kyama kya DPP nĩkyavũthĩĩsye nzĩkĩ sya kana vena mwanĩko ngwatanĩonĩ ya ũlei ĩtina wa ndongoi ya ũlei kwĩw'a kana kwĩtha aumasya maũne kana ũneeni wake vala atongoi ma vata syamanĩ makosie syĩkalo isu, vala mĩthenya ĩsu syĩkalo ilĩ sya ũlei syatwaiwe. Aineena na aandĩki ma maũvoo maovisinĩ ma kyama kĩĩ kya DAP, mũtongoi wa kyama kĩĩ Lenny Kivuti nĩwaweta kana kĩla kyama kya ũlei kĩna aki ya kũtwaĩĩsya na kũsukumĩa agenda syoo o maendee na kũkwatĩanĩa na ngalĩko ya ũlei. Meshack David na maũvoo. Aineena na aandĩki ma maũvoo maovisinĩ manene ma kyama kĩĩ kya Development Empowerment Party, DEP, mũsyĩnĩ wa Embu, Lenny Kivuti nĩwaleana na nzeke sya kana vena mwanĩko ngalĩkonĩ ya ũlei. Aielesya kana kĩla kyama kĩna ũthasyo wa kũtwaĩĩsya maũndũ makyo yo ngwatanĩonĩ na syama ila ingĩ sya ũlei. When people are together, if you see no reaction, if you see nothing, then you should know there is nothing. People are being worried about the opposition simply because they are looking for a crack. But I don't think there will be one. Because you expect a crack for a reason. What reason would make us crack? Do you know any? It's wishful thinking. It's a wishful thinking. And towards the end, I think the opposition will be still united. But Kivuti nĩwaĩkĩĩthya kana ũlei wĩ vamwe ndotonĩ ĩmwe, aitũla mũtĩ kyama kĩla kĩseũvĩtye silikalĩ kya UDA kwa kũtata kũthothea mwanĩko nthĩnĩ wa ũlei, aiweta kana ũũ ndwĩsa kwĩanĩa. Not here to say so and so will do this, so and so will do this. Umoja ni nguvu. And another thing, you know, it's not like people are uniting because of, each party has a different policy, as the far I know. And people are only uniting together for the cause of national economic endeavor, so that things can change for the better for the average Kenyan. I don't think there is any other convincing reason why people are planning to stay together. Kũkũnĩa maũndũ ma kyama, Kivuti nĩwaweta kana kyama kya DEP kĩendee kũvanga ũmbano mũnene wa National Delegates Convention mweinĩ wa mbee mwaka twendete wa 2026, vala maũndũ ma vata ma kyama makaneenanĩw'a. Aiyongela kana kyama kĩĩ kĩendee kwĩyũmbany'a kũandĩkĩthya amemba eũ, kũĩkĩĩthya kana nĩkyo kyama kĩla kĩna ũatĩĩi mũnene ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. One time. Bas. Atongoi ma kĩũteti nĩmakũlw'a kũmũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte na kũtaanĩsya na siasa ila itonya kũmaanĩa ene nthĩ kana kũthotheea nduthi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Ali Meza Mbogo, na ũla nĩ waĩ mũmbunge wa Kĩsaũnĩ kaũntĩnĩ ya Mombasa, nĩwaweta kana yĩĩ ti ĩvinda ya atongoi kwĩkĩanĩsya ndeto kana kũete ithyũthi ya kĩũteti, ĩndĩ maĩlĩte ũkwatĩanĩa kũmathũkũma ene nthĩ na kũanĩsya mawatho moo kavindanĩ kaa katialĩte tũvike ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala watwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya kya maũndũ meũkonĩa ũteti, mũtongoi ũũ nĩwathingĩlĩla vata wa atongoi asakũe kũanĩsya mawatho moo kũla kwĩ ene nthĩ tũtavikĩte ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Mimi kitu nitawaambia viongozi wenzangu ni kuwa tuendelee, kama wewe ulichaguliwa uko katika kiti, endelea kufanya wajibu wako wa kile kitu ulichopewa. Kama wewe ni MCA, kama wewe ni MP, kama wewe ni senator, ni women rep, ni governor, ni rais, tumikia wananchi wako kama ulivyowapa, waelezea katika manifesto yako kabla wakuchague. Nĩwaweta kana yu vaiĩ na vata wa atongoi kwambĩĩsya siasa tene kana kũĩkĩanĩsya ndeto, ĩndĩ nĩmaĩlĩte ĩyumya na kũthũkũma ene nthĩ me mũamba na kumanwa na siasa sya kũmaanĩa ene nthĩ. Sisi tumeweka azma yetu wazi, nafikiri nilitangaza mwezi wa 8 mwaka huu pale katika uwanja wa Kadongo kuwa jina la Ali Menza Mbogo litakuwa katika debe. Gari tutakalotumia tutalijua mbeleni, lakini nawahakikishia wakazi wa Mombasa popote walipo wajitayarishe kumpigia Ali Menza Mbogo kama gavana wa tatu wa gatuzi la Mombasa. Mambo ya chama, mirengo, hayo yatakuja baadaye, kwa sababu tuna imani wananchi wakishatukubali, gari lolote tutakalotumia, wananchi wa Mombasa watapanda na sisi katika gari lile. Matatizo ambayo yanakumba mwananchi wa kila siku sana sana ni ardhi ambayo ni donda sugu hapa Mombasa. Lengine ambalo linaathiri mwananchi ni afya. Unapata akiwa mbunge wa Kisauni alisaidia na alilipia wananchi NHIF na alisaidia pakubwa sana. Unapata yule mnyonge wa pale chini, yule mzee wa pale chini hawezi pata matibabu, lakini alipokuwa mbunge alitendea haki na swala hilo lilizingatiwa sana. Yu mũtongoi ũũ na ũla ũkwĩthĩwa kĩng'ang'anĩonĩ kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũgavana ũsakũanĩ mũnene wa mwaka wa 2027 nĩwakũlya ene nthĩ na mũno mũno amũika kũsakũa ndongoi ila itonya kũmatetheesya, ĩndĩ ti ila ikũmatũmĩa kwothothea nduuthĩ isionĩ. Wito wangu kwa vijana, mi naomba ujiandikishe kura kwa wingi, na kura zetu tunapoziandikisha tuzitunze, tumpigie Ali Menza Mbogo kwa kishindo, aingie katika kiti chetu cha Mombasa County cha ugavana ili atuongoze. Tuna imani Mbogo akichukua kiti cha ugavana, vijana hawatateseka, uhuni utapungua, makazi yatakuwa na ajira zitakuwepo katika Mombasa County. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, kwĩ ũmũnthĩ nĩwakomana na ngwatanĩo ya atumĩa ma Ekũyũ kana Kikuyu Council of Elders. Aineena, Kalonzo nĩwathanaa kũtambany'a na mũika wa Gen Z na kũmatetheesya maũndũnĩ ma ũtongoi, vala ĩngĩ watũla mũtĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo, aiweta kana mũtalatala wa kĩsomo nĩ mũtolonge, vala ĩngĩ wavũthĩĩsya ũthoosya wa kambuni wa simiti wa East African Portland Cement kwa thooa wa kwĩkya na itheka. Tunasimama tuombe. Tunasimama. People employment. Amewapatia kazi ama hajawapatia? Kuna kazi ama hakuna kazi? Alafu anasema ni fire, si fire. Kwa hivyo jamaa, this is why we are here to tell you the future belongs to you. And we are going to make sure that future is bright, it will not be messed up by any administration. Our education system is a mess. These days, if you score highest, unachukua E, and the right to education is a basic right. It's a basic right under Constitution 2010. We will make sure we will not allow William Ruto to mess up with our education. Health is already a mess. Ni kweli? Sha, shi, sho, shu, shi. This morning I received a brief. Vile tayari ameuza Kenya Portland Cement. I'm going to ask Wamasai na Wakamba, because iko ardhi ya Wamasai na Wakamba, wasikubali Portland Cement iuzwe. Already kampuni inaitwa sijui Kalahari, ambayo inajifanya kuwa part of Amson, which bought Bamburi Cement, already wamenunua kwa njia isiyo halali na kinyume cha pendekezo la komiti ya bunge. Tayari wamelazimisha NSSF to offload 27% of the shares and to make the treasury a small minority. Na hiyo yote wanafanya kwa siri siri. President William Ruto nĩwatongoesya Akenya kũmeta ũla waĩ mũmbunge wa Lugari, Cyrus Jirongo, na ũla ũtiwe nĩ thayũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ mbanganĩ ya lelũ kĩsionĩ kya Karai kũya Naivasha, lelũnĩ mũnene wa Ilovi kũthi Nakuru. Nthĩnĩ wa ũtũmani wake kwĩsĩla mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye, Ruto nĩwamweta Jirongo ta mũnyanya na kĩtui kĩnene ũtetinĩ wa Kenya, na ĩngĩ ta ĩ kĩtui maũndũnĩ ma ũtandĩthya na viasala. Jirongo aĩ, kana aĩ mũmbunge mwakanĩ wa 1997 nginya mwaka wa 2002. Joseph Kĩtheka nũkũelesya. Lakini sisi tunataka haki ya jamii yetu. Kĩmeto no kĩendee kwĩkũmbĩla Akenya kumana na kĩkw'ũ kya Cyrus Jirongo, ũla waisye thayũ wake mbanganĩ ya lelũ masaanĩ ma kũikya kĩsionĩ kya Karai Naivasha, lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Nakuru. Na vala kwĩanana na livoti ya maovisaa ma volisi, nĩ kana ngalĩ yake ĩkonganie na mbasi. Ndeleva wa mbasi eweta kana Jirongo alikile lelũnĩ atasyaĩtye ngalĩ ila syũkĩte na kũkonga mbasi ĩsu. Mercedes ilikuwa inatoka kwa mafuta petrol station, na mimi natoka Nairobi nikienda Busia. Mercedes wakati aliingia kwa, haku give way, aliingia kwa mafuta, kwa barabara na akaona pande yake jam, gari zimeweka jam. Akaamua kukuja penye niko, tukakutana kichwa na kichwa na yeye. Jirongo atw'ĩkie mũmbunge wa Lugari kwĩ mwakanĩ wa 1997 nginya mwakanĩ wa 2002, na vala twelekele ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2002, wasakũiwe ta minista wa maendeeo ma ndũanĩ nĩ president wa kelĩ wa Kenya, mũtũtia Daniel Moi. Ĩngĩ, Jirongo nĩwasakũiwe ta mũmbunge kuma mwakanĩ wa 2007 nginya mwakanĩ wa 2013, na kwĩthĩwa e mũtongoi wa kwĩkwatw'a wa kũtetea ene nthĩ ma kĩsio kyake mbungenĩ. Haswa nyinyi jamii ya Waluhya, jambo la kwanza, uwe Mluhya kabla hujafikiria kitu ya kitaifa. Ainengana ũkiakisyo wake, President William Ruto nĩwamũweta Jirongo ta e mũtongoi wa kĩthito, mũtandĩthya na mũteti ũtanendaa kũsindwa, o na ekũmbĩlwa nĩ maũito thayũnĩ wake. Mũnene wa mamista Musalia Mudavadi nake nĩwamũweta ta mũtongoi ũnaĩ na ngoo nthanthau na ũnaĩ ndũũ na andũ onthe ma mĩthemba yonthe. Mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka nake nĩwamũweta Jirongo ta ũkalilikanawa na wasya wake wĩ na ũkũmbaũ maũndũnĩ makonetye nthĩ ya Kenya. Nake mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua nĩwamũweta Jirongo ta watongoeisye kĩlio mbunge kya Lugari kwa kwĩyumya kũnene. Tunakaribisha wageni. Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa nake ũla wavika mũsyĩ kwa Jirongo nĩwanengana ũkiakisyo wake atianĩte na amemba ma mbunge ya kaũnti ĩsu, aikũlya atongoi ma ũteti ala meũvika kĩsionĩ kĩu methĩwe na mũuo kavindanĩ kaa mekũmeta. Na tunataka matanga ya mheshimiwa ikuwe matanga ambayo ni ya amani, because he was a peace loving Kenyan. Hatutaki vurugu hapa. Lugari is known to be a peaceful constituency. Na umoja ambao Mheshimiwa Jirongo alikuwa ameleta hapa, we want to see that being exhibited during this mourning period. Mheshimiwa Jirongo alikuwa na azimio la kuunganisha Waluhya. Tunataka matanga haya yawe matanga ya kuunganisha jamii ya Mulembe, kuanzia Kakamega na kuanzia Lugari. Hii siasa ndogo ya fitina tuachane nayo. In memory of the fallen hero, tumpatie heshima zake na tuunganishe Wanakakamega wote. Mwĩĩ wa Jirongo nĩwoosiwe na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Lee mũsyĩnĩ wa Ilovi. Joseph Kĩthangi, livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Nũkwona kũvena mũanĩko nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya ũlei ĩtina wa makũtwaĩĩsya syĩkalo ilĩ syĩ kĩvathũkany'o vau mũthenyanĩ wa Wakana. Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, mwaka sya Mũtongoi TV, ũmbano woo wĩthĩwe wĩ wa ũlũlũmĩĩlya ngwatanĩo yoo na mayĩthĩwa na wasya ũmwe na ũkwata ũtongoi wĩ na kĩkĩo kya Ngai na wĩnyivyo na kwĩthukĩĩsya Kenyans. God bless United Opposition, God bless Kenyans. Nĩ Peter Mboya kuma Kalongo Kĩlungu. Ũngĩ akasya, vati mũanĩko, syama sya ũlei nĩmevangĩthĩtye nesa. Nĩ Titus Mwongela kuma Makuani wa Tema. Nĩ maũvoo asu make Joseph Kĩtheka nĩmo matũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Ndũsyokethetye, twende na kũmanyĩthya na ĩndĩ tũendeea kũkunĩkĩla maũsũngĩo maku ala ũkwĩthĩwa ũtũmĩte kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkumũkanĩlya. Ndũkathi vaasa. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ketha nũũthĩna ndũke, nĩ kyavaitũ ũitwe. Ekali ma Emali, nĩtwooka ĩngĩ. Tũyĩtĩkĩla mwĩe sikũkũ mwĩ na kyalya wakana wa matukũ 18 mweinĩ ũũ wa Disemba. Tũkatindany'a nenyu, tũimũiita vaa nyũmbanĩ ya Eden Mall, first floor, mũsyĩnĩ wa Emali. Ĩyumĩlyei kwa wingĩ mũkwate ũiiti, nũndũ ũte na ũima wa mwĩĩ, o nayo ĩ sikũkũ ndĩĩka. Vaa Nature Vital Wellness Center, tũiitaa tũitũmĩa pure natural medicine. Inyw'onthe mwĩ athokye. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii: 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of wellness. Karibu Nature Wakatatu, karibu Nature Wakana, nũkũtetheka. Karibu Nature Friday, karibu Nature Sato, nũkũtetheka na witi mwaĩlu. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Kwa ĩvinda ĩasa, isio mbingĩ ivo Matũngũlũ ya ĩũlũ nĩsyĩkũmbĩlĩtwe nĩ thĩna wa kĩw'ũ kumana na mbua kũoleka na isio mbingĩ ũkũsĩĩa ũnyivu wa ngetha mĩũndanĩ myaka kauta. Yu nĩ mbee wa 15,000 kuma kũya Matũngũlũ ya ĩũlũ mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa makundi me kĩvathũkany'o kũkwatĩanĩa na silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũvingũa na kũmina mũlatĩ wa ngome mũonza ũsĩnĩ wa Maindaindo. Amwe ma aĩmi kĩsionĩ kĩĩ mayĩelesya ũtanu woo nĩ kwĩthĩwa mambĩĩe nĩma ĩtina wa kũkwata kĩw'ũ na kũeka kweteela mbua maikathĩa vanene ngwatanĩo ya makundi aa na silikalĩ kũmamanthĩa ũsũngĩo wa kũtwaa kwondũ wa mathĩna ma kĩũkwati. Mbũni Mũtĩsya na maũvoo. Kwĩana ũmwe wa ene ianda ala makwatĩanĩte kũseũvya ngome ũsĩnĩ ũyũ nĩ kana masukumiwe kumana na mũnyao mwingĩ ũla wĩkũmbĩlĩte isio ithi, na ene nthĩ kũkosa kĩw'ũ na masukulu maingĩ kwĩkũmbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ ya ũmantha kĩw'ũ kya ũtũmĩa. When we started, the river was very dry. It was very dry. Even the community, when they do the school posts, they were just getting very little water. So we just wanted to see whether we can have a permanent river whereby we'll have sand dam after every 2 kilometer. And by having a sand dam after each 2 kilometers, we knew that the drawback from one sand dam will go to the other and it will form a permanent river. So we wanted to restore this river to be permanent, to go back to the old years, whereby we had spring, we had permanent water, and we wanted to be sure that the community will have a reliable source of water throughout the year without struggling. Ene nthĩ kana aĩmi ma isio ithi maikatha ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na ene ianda ala makũtetheanĩsya nthĩnĩ wa mũlatĩ ũyũ nĩmaweta kana ĩtambya yĩĩ yaĩlĩtye kĩsio kĩĩ na kũkĩvĩndũa kwĩthĩwa kĩ na mũnyao mwingĩ. Kwoou, ndatĩka ĩno tũĩ nĩtũngĩa county government Machakos mũvea nũndũ nĩna support ya ĩla kwĩna ma challenges, yatũnenga lĩu na etha syĩndũ twenda. Yu kĩla tũtonya ũkũlya nũndũ dam kĩw'ũ tũkwatie. nĩ ĩla ndonya ũmĩta utilization. Etha nĩ mĩtĩ na mbeũ, ũkethĩa andũ nĩmaetewe, nĩ ketha wĩse ĩthĩa andũ nĩmatetheka. For now, natetolilya, kũu sandam syakĩtwe, kwĩna sukuma, makũyũ ngeona imwana iteaa, na walilya mũno mũno, ona amwaitũ na syana nĩsyatheie nũndũ mailatasya kĩw'ũ vaasa. Kwoou twĩtũngĩa mũvea ngavana na AP Insurance nũndũ wa kwĩthwa mũrandi ũũ nĩmekĩie weekĩa ũndũ twendaa, na no tũkũendeea na kũandĩka maproposal angĩ, tũendee na ũkũlya kwa mashirika angĩ nĩ ketha wĩthĩe twakwata maendeeo nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ kitũ kya Matũngũlũ North. Wakati kama huu wa kiangazi, kwa sababu saa hii hakuna mvua, hata wakati huu kulikuwa kwa mto hakuna maji. Hata ilikuwa inatubidi saa zingine mimea yetu inakauka. Kwa hivyo kwa saa hii tunapanda bila wasiwasi kwa sababu tuko na maji. Tangu waanze kufungia hii maji, kuisha kwa maji kumeisha. Siku hizi hatutarajii iishe, tunatarajia tu tuendelee na kulima. Kwa hivyo tunafurahia wale wametujengea hii dams, hata tunawaombea kwa Mungu kwa sababu wametufanyia kazi mzuri sana. O ta ũu, mayathana kũendeea na kũĩma, maikũlya silikalĩ kũendeea na ũmakwata mbau na kũĩkĩĩthya kana mena soko wa kumalũkya na kũthoosya ngetha syoo. Watu wanazidi kufaidika sababu wanaendelea na kulima. Hapo mbeleni hawakuwa wanalima sababu maji yalikuwa yanakauka, na yakikauka hakukuwa na matumaini ya kupanda kitu sababu yakikauka, naye mimea ile umepanda itakuwa imekauka. Tunalima nyanya, hatukuwa tunalima nyanya, tunalima cabbages, hatukuwa tunalima cabbages, na tunaweza letewa kitu kingine kwa sababu NGOs wanaendelea na kuja, tunaweza pinduliwa, tuletewe kitu kingine kile ambacho tutatafutiwa soko tukilima. Ngome ii nĩsiũtũtethya mũno nũndũ yu twĩ na ũndũ wa ũtanĩa kũĩma kĩw'ũ vamwe na matumisi ma mũsyĩ. Tũi na thĩna yu, kĩw'ũ ĩ kingĩ nĩtũkũĩma. Wĩthĩa yu mbesa mũvukonĩ na lĩu mesanĩ. Tũyĩmbwa na thĩna mwingĩ. Tũtanie mũno. Ngai namũathime Wavinya na ayĩendeea nesa. O ta ũu, ene nthĩ maithuthw'a kũendeea na ũkwatĩlĩĩla na kũĩkĩĩthya kana kĩw'ũ kĩĩ nĩkyamatethya. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkũendeea na ũmakwata mbau na kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata maũndũ onthe ala mamaĩlĩte kwondũ wa nĩma. Tunafurahi kuona watu wetu wametilia maanani, wameanza kulima na hii maji. Tunaomba waendelee kulima na walime sana, kwa sababu hii maji ni mingi na itakaa hapa miaka mingi na itasaidia watu wetu. Tunashukuru pia gavana wetu Wavinya Ndeti vile aliamua kupartner na APA. Watu wa Matungulu wamefurahi na wameuliza akiweza kupata mto ingine na apate wafadhili wengine, waendelee kutengeneza maji kama hii. Amewaekea samaki, kwa sababu kuna mtu hawezi afford kwenda kwa duka kununua nyama, watu wanatoa samaki hapo. Na wakilima, kama pale juu wamelima hoho, wamelima sukuma, wamelima vitu mingi. Inaweza, wanaendanga sokoni, wanapeleka, wanauza, inaweza kuwapatia pesa ya kufanya vitu ingine kwa boma zao. Kwa hivyo wanashukuru sana APA. We say thank you very much, Mister Ashok. We really appreciate you because of what you've done to our community. Ĩngĩ, makundi aa nĩmeyumĩtye kũsomethya ene nthĩ ĩũlũ wa kũsũvĩa kĩw'ũ kĩĩ vamwe na mawĩthyũlũlũko, na ĩngĩ kũmakany'a ĩũlũ wa nzĩa ila itonya ũtuma kũsyoka mũnyao ĩngĩ kana kwananga kĩw'ũ kĩĩ. Apart from that, us as Uton Development Organization, we are going to train the community on WASH so that they can have clean water, and also the utilization and also the management of this sandy dam, so that the community will not be tempted to harvest sand, because the moment they are going to harvest sand, the water will dry. But through the capacity build that we have done to this community, we are sure that the sand dam will be well managed and this will be a permanent river. Mũlati ũyũ wĩtha ũitethya andũ a kĩvathũkany'o na kũvikĩa ene nthĩ mbee wa 15,000 na kũmaolela mĩondo mĩasa ĩla methĩĩtwe maithi maimantha kĩw'ũ kya nĩma kana kya ũtũmĩa mĩsyĩnĩ yoo. This will benefit about 15,000 people in this area, and what will happen is that there will be no, for them, they will not have to worry about water anymore. The local community will have a sustainable lifestyle, that they don't suffer from different climatic conditions. Their water will not be a problem, And for us as a APA Apollo Foundation, what it will mean is that we will be able to show to the community and to other communities that by working together and getting support from outside, we can actually improve their lifestyle and create sustainability for their lives. Kuma Matungulu, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ ũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Teresia Mwende nĩwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkũendeea kĩwĩo kya kwaĩla.